kumríksudung ako lékodang ngokké anu video sopé. Odokké appíngé aila dupai, ngo sin aila dung. Odokké ngo silo mosisutung mane dolu sé. Kaiké omodokké yagé dung. Odok gípé gípé émna mosisutubong. Émpigela pédong sin ola dung lé. Kabegé dupé lotta kíríngém. Pédongé pura mane letera lung. Kapé geson lama sati sin katoma mane dupakka town lé bomto kuma. अच्छा, ठीक है। Pédong jisu jisula gípaibong. Yagé akai duné kírídé bí gangai dungkupé. Ngo bí ajoko deri gam kabong. Émdagam deri dagam genula appíngém video sém léngkanyé. Last pé kabilang. Odokké guys, gate dé. Émpigela pédong ola sampai bukal dung. Pakai ngola ini sati gal dung. Sati bomna bomna gabek dung. Pédong é mamangi. Jaka jiburil gída gona ngolu. Odokké supak arang lo gapai nula appíng kalang video sém. Odokké supak ngolu ara sopé gatubong, sé ara dok decoration kírídé tani kírí sé tetko kírí tettakla dungaptung. Odokké sé dora koina kírídé. Guys, ngolukké dodoran party asé. Sé 1 nombor dodoran dé. Sé 2 nombor dodoran dé. Kaik da, guys, kap aluan dodorun. Dora koina logote photo marisu dong. No suali, no dora. Ngolu cameraman. Jiburi baideu. No marisu mane. Ngolukké pajama wo. Ekjoni ekjoni gangal marisu dong bulu logot do. Nasuba no no gang kabo. Ready? Guys, supak somanam dung. Somanto, somanto ulo. Alugo lendo. Alugo lendo, udah kai ma. Guys, supak arai kamu. Tani singa po gap kangkubo. Odok ngolu dung. Ngolu supak amunila tettakla dungapdung. Siyum yagé soman sopai pila rokhil dung. Laba kakuma taniya. Nom siyum nito moe. Bomna gílang camera. Odokké magbo papalam tek. Kisim kisim pé. Nompa moe. Odokké ngolukké Jiburi baideu dung. Atoro dé. Nito momai silo bím. Bím. Odokké siyum nolum appíng somai mane dekhai appíng kalulang last dopé. Buluk sonam léngkanyé ngo video rubi. Odokké guys, supak ako ukum gípodungku. Olo tedir amoni kakang. Ukum so mosi supodungku, dumud raksas takku. Odokké sém pirpo takku, odokké sé nendu. Bati. Nanu sina ge. Odokké la ako gíno dubong. Chu, nanu. Duksika. Odokké siyum nolum yagé soman kírídém dekhaiye. Appíngé katé dulam video sém ngo léngkanbiye. Ei, kai, nu mane? Gi. Gi. Kai. Chalo. Tubong guys, supak. Ako na kírí gípíngam dubong. Sobom tubong. Kangkanam galabom na gípíngam koné kírí sé. Ramai koné aipé kangkanam dak. Ngolukké borani. Odokké sé ajon ledu mane ledu bipana borani dé. Kumríksudung ta. Sobom to supak odokké. Ready? Okolo Bhogobane. O, bík channel Bhogoban. Bhogoban YouTube channel. Okay. Sobom to supak. Sobom to, koné kírí sasa sobe. Molu sutai, nitom dém. Al bama pitu ko. Apa tu sumana bara sumana sono. रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Guys, odokké supak yagé amé kídídé tumar tulíkyébong. Yagé amé kídídé, yagé amé kídídé tungap tung. sé moton. Beta moton pato ayu tanga beta sé. Moton ota kai. Éko pato né? Édé paton. Odokké supak ngolu ukum gípí:tungkubong, i beta. Oriya lugela nolu appíng dém mane dekhai latomang, karon ngokké daitto kal dungai. Odokké kumge lugela, bulum kumogela, odokké oying apong appíng dém orban panggela, ukum gípí:tungkubong. Odokké silo video kapé kator appíng lubilangka. Odokké appíng kapoka like, comment, share kori bilang. Odokké Kalpana Taye YouTube channel sé appíng subscribe bilangka, i beta. Ngém to pina. Odokké silo video ngolu sogolo médubong. Appíngém bye bye bito. Appíngém bye bye.